meie riigile. On Eesti Vabariigi 95. sünnipäeva hommik, kuid mitte veel ei ole kogu riik lipuehteis. Esimene päike ja esimene lipp tõusevad ülesse siin, Narvas. Eesti Vabariik 95, peaaegu 95% Narva elanikest on venekeelsed. Narva linnuse hoovil seisab Lenin ja osutab sõrmega iseseisvuspäeva hommiku esimese sinimustvalge lipu poole. Peale Lenini tervitasid lippu vanad ja noored, eestlased ja venelased. Teiste seas rõõmsameelne, kuid murelik Aino. Need on soomlased, eesti ingerlased. Ja, nii et minu lipp ka juba siin lehti. No näed, kui tore. Käis ringi ja jagas inimestele Novaluksist ostetud sinimustvalgeid. Ma olen siin sündinud. Nii et ma olen kõiki näinud, sõja läbi elanud, siin Narvat pommitamised ja kõik olen läbi elanud. Leningradi plakaadi olen läbi elanud, siit meid evakueeriti ja nii, et ma olen väga palju läinud. Nüüd näeb Aino seda, kui leigelt tema kodulinnas Eestisse suhtutakse ja aastapäeva tähistatakse. Aga Eesti Vabariik ei tea, kuidas nad täna hakkavad vastu seda. Päev alles algab. Ja. No ikkagi natuke on ainult kahju, et meil pole midagi. Meil on kõik puht vene keel igal pool. Isegi linnapea seegi Tarmo, ma talle ikkagi tahan ütelda kohe tavaris Tarmo, mitte härra Tarmo. Ausõna. Linnapea ise näeb asja muidugi palju helgemas valguses. Mida aasta edasi, seda rohkem tuleb siia rahvast hommikusele üritusele. On olnud ajad, kui siin oli 15 inimest, aga nüüd me võime ikkagi lugeda neid sadades, kes siia lippu heiskamisele tulevad. Kusjuures need, kes siia tulevad, ei ole mitte kõik eestlased. Narva on rahvuste vahel rebenenud linn, kuid varahommikusel lipu heiskamisel on kohal nii eesti kui vene noored. Tere, palju õnne meie riigile. Oli väga põnev ja huvitav. Me mõtleme, et see on väga tähis, et see päev tähistatakse meie riigil. Ja teiega! Udune pidupäeva hommik kattis linnuse hoovi rahvusvärvidega. Ka Narva kesklinn oli pidurõivais. Hallide kortermajade vahel jõudes on pilt aga hoopis teine. Kuigi aastapäeva hommikul kohtab lippu heiskamas aina rohkem ka vene rahvusest noori, siis kortermajade vahel ringi jalutades on Eesti lippu kohata päris raske, kuid mitte võimatu. Lipu puudumine on aga pigem reegel. Eesti on siin karpide vahel justkui otsa saanud. Ilmselt on igas lipuhoidikus sama palju sinimustvalget, kui selle ümber elavate inimeste südames. Ühe heisatud lipu alt leiame aga Aleksandri, kes oma nippidega eesti keele ära oli õppinud ja seda tarkust nüüd jagas. Ja laulda tarvis hästi palju, siis teile parantunud keel. Ja minu majas on ikka lipp ja vene lipp ja eesti lipp. Seda ei saa enam teha. Kui me siin elame, siis tarvis ikka, kõik zakone ei tea, kuidas välja tuleb zakone. Siis tuleb selle riigi seadust ka järgida, tahtis öelda Aleksandr. Kuidas ta ka aastapäeva tähistada plaanib? Ei tea, kudu ütleme. Mina see asi mõtlen veel. Ainol olid aga kindlad plaanid. Pärast lipu heiskamist viis buss ta Siivertsi kalmistule, kus hukkunud vabadusvõitlejatele austust avaldati ja pärjad asetati.
loomulikult oli ka seal oma sõna öelda vene kultuuriruumil. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. mul isa, vanaisa on siin ka maetud. Kalmistult lahkudes jääb üle edastada sünnipäevasoov. ei midagi, no ikkagi jääd tahaks, aga meil pole väga mitte midagi pole jääd, kõik on vilets, ausõna. Kõik on vilets, mitte midagi, ma ei tea, kas tõesti, just kui meil Eesti Vabariik ei olegi, ausõna. Sellise paugu paneb Aino meie riigile. Võib ju öelda, et Narva jõgi lõikab linna pooleks ja elanikkonda poolitab keel ja rahvus. Kuid jää jõe peal sulab ja sulada võiksid ka mõned inimeste vahelised piirid. Ma käisin 81. aastal. Suudle mind, ma olen eestlane või keegi teine ja ma naeratan ja ma seisan sinimust-valge lipu taga ja ma usun, et me kõik oleme head. Kui inimesed on head, siis nemad kõik on head. Ja venelased ja Eestimaa inimesed, kõik on head.